All right. 17 July ndiye tsiku lija. Yes, la mademo. Ndakuti kamulepo kaluwa kumene koko ngani ndimene kumakonzeka nditu kuti pa 17 July pali mademo. Kumanso kwa DC nditu avomereza kuti yes, it's fine, mutha kuchita mademo. Yes, ngakhale panali zino zopinga kuti ayi mayeso. Look, akuluakulu pali mademo, pali peaceful demonstrations. Sangasokoneze maphunziro kuti anthu akulemba mayeso. No. Simunanyamule zikwanje, simunanyamule chanchani, mukungoyenda munsewu. Right, kungoyenda munsewu. Mwanyamula zinthu zanu zolembalemba. Mwanyamula mwenda makafika pene mufuna makafikepo. Mwampeza munthu amene mufuna mumpezeyo. Mwampasa makalata anu, petition yanu mwampatsa munthu uja. Mwabwererako. Zimene zingasokoneze bwanji mayeso. Like, it's because vuto lino kuti anthu akapita akayenda kupanga zawozo paka makabwera anthu ena amene ali ndi mtima wachisokonezo wa mademo okhapana. That's why kumakhala chipolowe chisokonezo. Ndo anyway, pali Cliff Chinyamapa amene ndithu akutipasira update ya momwe zinthu zilili. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ndabweranso ine Cliff Chinyama. Kubwera kwanga ndikufuna ndilengeze za ma demonstration amene alipo pa 17 July 2025. Ena nkumadabwa onena kuti 17 July pakhala ana afomfo adakalemba mayeso. Tikutha kuzindikira ndizoona, koma tikunena kuti zionesero zimenezi ndizabata ndi mtendere. Pena pake mwina mwake tikumasongoneza ku Malawi kuno. Kumbali ya tikamva mawu onena kuti zionesero zabata. Zionesero si zinthu zoopsa, koma zionesero ena ake amangozipanga kuti zikhale zotani kodi zikhale zoopsa, chifukwa chokuti sitimatha kuziwa cholinga chenicheni cha zionesero zabata ndi mtendere. Cholinga cha zionesero nkhani yake imangokhala kunena kuti inuyo anthu mwanyamula madandu pa chinthu chomwe inuyo musakugwirizana nacho, chomwe mukupangira zioneserozo. Mumatha kungonyamula madandu kupita kukapereka chikalatacho kwa DC. Sipamakhala zinthu zotani kodi zokokana, koma kuno tikumatani kodi tikumatenga zionesero mu zinthu zina zake mukamvedwe kena kake, koma zionesero pazokha ndi zionesero zosaopsa. Munthu mmodzi atha kupanga zionesero kwiya ndi chomwe wachiona kuti chamukuyisacho, atenga chomwe chikumukuyisacho walembalemba basi kupita ndithu chikafike kumalo oyenerera amene akufuna kuti kumeneko akachimve. Mutha kuona kuti palibepo mkangano pamenepa, chomwe chimangofunika kuti munthu ayende mwabata ndi mtendere, kapena anthu amene apanga zionesero ayende mwabata ndi mtendere. So maufulu saukirana. Ufulu wa ma demonstration ulipo, ufuluso wa ana kuti atha kulemba mayeso ulipo. Ndikukhulupirira kuti maufulu amene wawa sangaukirane, koma pali anthu ena ake amabwera kuti maufulu aziukirana. Ufulu wopanga business ndi wa munthu wina aliyense. Timaziwa kunena kuti kuli ufulu wopanga business. And sizoona kunena kuti ma demonstration zikakhala ndi chiopsezo ku business ya wanthu. Ndiye kuti ma demonstration yo
zioneserozo tikuzitenga molakwika sitinazimvese bwinobwino. Kumalawi kuno zinatifikira motani kodi molakwika. So ndikukhulupirira kunena kuti zionesero zathu zomwe zili pa 17 July ndi zabata ndi mtendere. Yeah. Zonse tapanga process yonse. Mutakuona ti kalataso iyi kwa DC takasiya. Chitindo chikuoneka pamenepo chocha kwa DC. Pa 17 ma demonstration alipo. Yeah, akayambira ndithu pa community pompacha. Palibenso kunena kuti amene takonza ma demonstration ena ake atituma izolakamba anthu azikamba poti dziko la Malawi linazolowera mijedu ndi zolankhula zinthu zopanda umboni. Koma ngati ifeyo amene tapanga zionesero, chomwe tikufuna ifeyo tikamafika pa 16 September zisankho zathu zizakhale zachilungamo, zabata ndi mtendere. Timangofuna kunena kuti MEC ivomere ma auditors apite ndithu mu system imeneyi akathe kuonamo ndipo akapange confirm kunena kuti izomwe zili mmenemo ndi zomwe ndithu zinachitika pa nthawi yomwe iwowo MEC abunge la MEC anapita m'maderamu nthawi yomwe anasegulira kalembera wawo. Kodi zinthuzi ndi zomwe zodi? Chifukwa taona ndithu pakukhala ngati pakulimba kunena kuti akafukufuku amenewa apite akaonemo mu system imeneyi. So amenewo ndi madando athu oluzabe bungwe la MEC kuti livomere ma auditors amenewawa kuti mu system imenemu akaonemo cholinga chonena kuti wina aliyense akamapita pa 16 September apite ndi mtima wonena kuti zisankhozi ndi zabwinobwino, palibenso nkhawa, sakhalenso anthu ndi nkhawa kuna kuti zisankhozi ziberedwa. Chifukwa panopa anthu ali ndi nkhawa, tisamazikakamize kumaoneka ngati kuti nsanje tuchitipa anthu alibe nkhawa ndi mphekesera zomwe zikunena kuti makina amenewa sazatani kodi sazayendesa zisankho bwino kapena pali anthu ena ake azabera. Tikamapanga pretend ngati kuti zimene zizi anthu nkhawa zimene alibe ndiye kuti tikulakwisa. Nkhawa zimene tikufuna kuti bungwe la MEC azithese pololola ma auditors apite mujani kodi mu system imeneyi akaonemo. Cholinga chokuti munthu akamakadzuka pa 16 September kukayima panzere kumakavota akaone kuti voti yake ichayo ndiyotetezeka. Andi ziganizo zomwe akupanga iyeyo zonena kuti avotere mtsogoleri amene wakumtima kwake voti yake ikawerengedwa mwachani kodi mwachilungamo. Ndi zomwe ifeyo mbado zokhuzidwa tapangisira ma demonstration amenewa. Moti olakumva lero kuti mayi Annabel Ntalimanja kapena MEC yavomera kuti panopa ma auditors atha kubwera, akavukofu atha kubwera kuti azaone mu system imeneyi. Palibenso chifukwa china chilichonse chopitiraso pasogolo ndi ganizo lathu la ma demonstration. Watalengeza lero tikhasula chifukwa chomwe ife tikuchifuna ndi chomwe iwo avomera. Mwa ichi tikupempha nonse amene mukuchiona kuti ichi chikutilemera, amene tikumva kunena kuti kodi makamaka mu system MEC ikukanizamo kuti anthu ma auditors asapite mwasungidwa chani. Tiyeni tipite kunsewu kulilongwe, zionesero zathu ndi za mtendere. Andiso ena nkumaona ngati kuti zomwe zinachitika mbuyo muja kukhapidwa kumenyedwa kwa anamiwa
ndiye kuti mwina mwache feyo tapita kumeneko kutupita kumeneko pofuna kukabwezera kapena kukonzeka china chake. Ayi, iwo ataona kuti ife kudandaula azikwanjewo kudandaulira bungwe la MEC nkosafunika, atha kubweranso kuzatipanga ataki imene amapangira. Koma ife tikupanga zimenezi malingana ndithu ndi ufulu omwe ife tili nawo, otha kupanga zionesero titaona kuti chinthu china chake kwa ife sichikuchita bwino. Amati kuona ndikosiyanasiyana, ena atha kuona kuti zinthu zili bwinobwino, awonso ndi mmenenso iwo anadalisikira kuti kaonedwe kawo ka zinthu kazikhala mmenemo. Koma kwa munthu amene akuona kuti izi pena pake sizikuyenda bwino, ayinawo ufulu opanga zionesero. After zionesero zimabwera pokhapokha ngati kuti amene mukuwapangira zionesero mukufuna kuti apange chinthu acha atawuzidwa, ndipo kuwuzidwako nkukana kuna kuti ife zimenezo sitipanga ngati mene MEC ikukanena kuti ife tingalole ma auditors kuti akaone mu system. Ndiye pamene pamabwera zionesero. Ndiye zionesero zathu zabata ndi mtendere, sitikukalimbana ni munthu, ndi ufulu wathu. Ndiye ena ofuna kukatiphwanyira ufuluwo atha umakabwera. Thanks for watching.